Reception office. Reception office a ni hi lai hi. Chun, tulai hnuoi khun sa an thaw a, ECCI Church, Presbyterian Church a hin dem maw hoi. Hi hin, in sa thawna zuk thei thei. Tuhai thingpui siemtuhai ni. Pathum zaram khat a hi sel pan. Hei hi patuhai vawng an ni. Tara. Purun sen. An do le hi purun sen, purun sen, purun sen. Thupui tak chu sel check an ti chu hi. Sel check a nih. Centenary ku hi. Sel check. Hi te iem a nih. A butna tui a nih. Purun sen. Kami purun sen. Purun sen. An ni hai kami patuhai. Chantluang. Ni khawm hi purun sen bawk. Purun sen chu helmet ei khum a maw. Mask ei thaw a, mitthli sen aw ta. Sipai biekin. Vawisun Gospel Centenary hmangna ah sial pathum lai zet an that a, ana chun that lai video chu ka lak hman ta naw nih. A san chun tlungna le an hmuna ka lo hriet naw a. Video tieng hi a la ding chu ka ni rak naw, ana chu memory mei mei zuk sie ding ka ti a, hieng ang hi ka zuk lak a nih. Hai fatuhai an nih. Fatuhai ti chun sathawtuhai. Life Presbyterian Church of India Muolhoi a hnuoi tieng pang. An dai naw ding an ti a, an va laksak tum a nih. Hi Pu Ngamrothang. Hung thang sa. Reception office a nih. Nakie va mineral water ei zuk en kha an dai naw ding an ti a. Tui a du du dawn ding an ti a hi min.